أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Allah, du'anoo ɓurnaaɗo tageefo ngon, sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden, e sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo. Haray musiɗɗo mooɗon Abdallah Diallo Bruxelles salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fow mo non jeyaaɓe yimɓe aljanna. Haray, insha Allahu, en fottii hannde kadi ɗoo e ñalaande tenen, ñannde 10 suumayee, hitaande 1443 fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗoo, insha Allah, ka juulirde meɗen Masjidu Ibadur Rahman, haray Laeken, Bruxelles, Belgique, e nder Europe, fii waɗugol alluwa suumayee meɗen ngal ko woowi ko ñannde bee ñannde. Miɗo toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu hara ko sabi Allah wonɗen e waɗirde, waɗana en golle ɗen hara ko fii makko, marana en kadi ka bonataa ton haa ñannde tawoyɗen mo, ya rabbal alamin. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ado en naatande yewtere nden, haray ko banndiraaɓe meɗen buy woni ko fooyi hakkunde wonɓe Bruxelles ɗoo, woɓɓe hara hiɓe yani ko wiyetee kon tension, woɓɓe hara hiɓe telen wano wa London, woɓɓe hara hiɓe Paris hakkunde banndiraaɓe e neeniraaɓe. Ɗen toranooɓe Allah subhanahu wa ta'ala, kala ka musiɓɓe meɗen nawni, foti ko banndiraaɓe, foti ko duhiiɓe, foti ko fayɓe, foti ko mawɓe, ko Allah mari cellal, yo Allah on ndikkin ɓe sabu teddugol nduu lewru suumayee, ya rabbal alamin. Haray si tawi ɗun ɗon feƴƴii, insha Allah, ko weltanagol du'anoo jarna sanna wonɓe e wallitaade ɓen fii no waaweten timminirde ɗee golle ɗoo. Haray, insha Allah, fii gaynitagol soodugol juulirde nden, haray no yewtirnoɗen non, haray ɗon anndi en siiñii, haray jooni ko ñamaande seeɗa woni ko lutti hakkundeeji meɗen enen e jooma suudu ndun. Hannde, insha Allah, bi iznillahi ta'ala, ko honɗun yewteten ɗoo? Ko golle ko tawata si a waɗii ɗe, an kadi ko aljanna. Hanki en yewtunoo ko alluwal suumayee meɗen hanki, piiji nayi ɗi sonnaajo on waɗata, hara so maayii e hoore ɗin ɗon, dambuɗe aljanna ɗen fop haray no udditanii mo. Hannde en yewtay ɗoo piiji jowi kadi ko sappii gorko on, hino sapporii sonnaajo on kadi haray hiɓe kafi goɗɗi e majji, ko tawata kanko kadi so waɗii ɗin ɗon, insha Allahu, haray ko kuɓeeje kuɓeeje woni ko woodani mo ka aljanna. Yo Allah okkan, okka on, okka mawɓe meɗen fow ko wiyetee aljanna. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, tororii mo inɗe makko ɗen fow e sifaaji makko ɗen, e innde makko ɓurnde mawnude nden, tawata so tororaama nde o jaabinay. Yo Allah yaafo mawɓe meɗen ɓen, okka ɓe aljanna. Yo Allah wurnan en fayɓe meɗen ɓen, waɗa barki e maɓɓe, waɗa ɓe ɗoftiiɓe neene e baaba, waɗa ɓe huññotooɓe Qur'aana e Sunna, waɗa ɓe ardotooɓe ka diina e ka dawla, waɗa ɓe juutuɓe balɗe, yaajuɓe arsike. Mi tororii Allah inɗe makko ɗen fow e sifaaji makko ɗin fow. Kala onon jogiiɓe anndeeji ɗin, ko onon anndi ko aani, ko maapi, ko Allah waawi ittande on anndeeji ɗin, yo Allah ittan on anndeeji ɗin. Amma ba'd. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki e hadiis. Ɓe inni wo, "Ittaqu rabbakum, wa sallu khamsakum, wa suumu shahrakum, wa addu zakata amwalikum, tadkhulu jannata rabbikum." Aw kama qala alayhi salam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe konti ɗoo kadi piiji nayi maa piiji jowi. Ɓe inni ko onon yo yimɓe, ya ayyuhan nas, ko onon yo yimɓe, wo ittaqu rabbakum, hulee Joomi mooɗon. Hulu Allah, kene e gunndoo. Hulu Allah, yeeso yimɓe ɓen. Hulaa Allah, si tawii a weddike. Hulaa Allah, ka woɗɗitagol ko o harmini kon. Hulaa Allah, waɗaa ko o yamir maa kon. Ko woni hulugol Allah, ko yaa hulu mo ka kene e gunndoo. Ko woni hulugol Allah, ko gollitirgol Qur'aana e Sunna. Ko woni hulugol Allah, ko yondinorgol arsike ko Allah subhanahu wa ta'ala arsiku maa kon. Ko woni hulugol Allah, ko heblanagol mayde. Ko wi'etee kulol Allah ko alkhawfu min aljalil, wal amalu bit tanzil, war rida bil qalil, wal isti'dadu li yawmir rahil. Heblanagol Allah. Jooni non ko ɓuri moƴƴude e njooɓaari ndin fow ko goɗɗo naɓorta ka Allah ko kulol Allah. Allah inni, "Wa tazawwadu, yooɓe, Fa inna khayra zadi, ko ɓuri moƴƴude e njooɓaari ko fow, ko taqwa, at-taqwa, kulol Allah. Ko nde toɓɓere ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki wo, "Ittaqu rabbakum, hulee dey Joomi mon. Hulu o Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah no haana huleede. Allah taguɗo ma, o landaaki ma. O waɗu ma mbaadi, fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Ko e mbaadi no yiɗaa wo, ndi o yiɗi wo, no faalira wo, waɗir ma. O waɗa woɓɓe daneeɓe, woɓɓe ɓaleeɓe, woɓɓe porto, woɓɓe arabu, woɓɓe européen, woɓɓe américain, woɓɓe africain. E nder africain on kadi fop, o ɓawlini woɓɓe kir, o rawnini woɓɓe peŋ. Ɓurɗo rawnude on e meɗen, si en ukkondiri e portoɓe, en tawa e omo wonti hannde kadi ɓaleejo. Ɗun ɗo Allah waɗiri ɗo inni wo yakhluqu ma yasha. Allah tagay no faalira wo kadi. Mbaadi no o faalira wo kadi, o landotaako goɗɗo. O Allah waɗuɗo ma ɗun ɗo kadi. Ñande o faala ma warde wo kadi, o wara ma, o landotaako goɗɗo. Si o okkorii ma, alaa wawɗo ma ɗalde. So ɗalii ma kadi, alaa wawɗo ma okkorde. So sellinii ma, alaa wawɗo ma nawninde. So nawninii ma, alaa wawɗo ma ndikkinde kadi si wonaa kanko. Allah subhanahu wa ta'ala, mawɓe men ɓen maaki, so liiƴanii ma, a ƴeŋataa. Kono so liiƴaali kadi, alaa wawɗo ma liiƴande. Ko ɗo o wi'etee Allah. Allah o inni ka deftere makko, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Anndee dey kala neema ko heɓuɗon ko immorde ka Allah. Allah okkorii en neema haala. Allah okkorii en neema nanugol. Allah okkorii en neema yi'ugol, neema wowlugol, neema memmingol juuɗe, waɗa o sifa wano wani. Ɗun ɗo kadi ko neema. No woodi woɓɓe juuɗe ɗen paralysé no. O okkorii en neema koyɗe. O okkorii en neema ɗaanagol. Woɓɓe waaloto ronka ɗaanagol. Ɗun kadi ko neema. O okkorii en neema ko wi'etee kon cellal. Ɗun ɗo neemaaji, o okki en neema Lislaam. O okki en neema finuɗen tawɗen ko en jibinaaɓe e nder Lislaam. Mawɓe meɗen jibini en hakkunde dewgal sunna e farilla. Ɗun kadi ko neema goo kan non. Ɓaawo ɗun ɗo fop o faamini en deftere makko nden hiɗen gollitirde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, goɗɗo himo weeta hara ko o julɗo, nde kiikiiɗe no hewta hara o wonti keefeero. Goɗɗo no wona kiikiiɗe hara ko o julɗo, nde no weeta bimbi hara o wonti keefeero. Si tawi non an Allah subhanahu wa ta'ala bagorii ma, ñande bee ñande hiɗa tottude farillaaji ɗin. Si lewru suumayee hewtii hiɗa hoorude, hiɗa wondi e anniyee a hajjoyay, hiɗa wondi e anniyee a honno a waɗoyay umra, hiɗa wondi e anniyee a ittay zakka, hiɗa wondi e anniyee a dankoto yumma ma e baaba en ma, hiɗa wondi e anniyee a waɗataa ko boni, hiɗa wondi e anniyee ko dewgal sunna e farilla woni ko faalaɗaa. Yetto Allah moƴƴa weltanoɗaa mo. No woodi woɓɓe goo ɓe jogaaki ɗii programmeji goo. No woodi woɓɓe goo ɗun ɗo alaa e programme maɓɓe. Hay e hannde naa haa janngo. Ɗun ɗo fop no si Allah waɗanii ma ɗun ɗo, hiɗen haani yettugol o wi'eteeɗo Allah, waɗen ko o wi'i kon, accen ko o haɗi en kon. Ko ɗun woni toɓɓere aranere nden. Ittaqu rabbakum, hulee Joomi mon. Wo ɗiɗaɓun ɗun, wa sallu khamsakum, juulon waqtuuji mooɗon ɗin jowi. Ko wonnoo waqtuuji 50, o ɗuytanii en haa lutti waqtuuji jowi. O ɗuyti ka golle, kono o ɗuytaali ka baraaji. Si a juulii fanaa gooto, Allah winndana ma baraaji wa si a juulii fanaaji 10. Si a juulii alansaraa gooto, o winndana ma baraaji wa si a juulii alansaraaji 10. Si a juulii futuro, o winndana ma baraaji wa si a juulii futurooji 10. Si a juulii geeƴe, o winndana ma baraaji wa si tawi ko geeƴeeji 10 juuluɗaa. Ko non kadi si a juulii subaka, o winndana ma wa si a juulii subakaaji 10. Ko non kadi non annden musiɓɓe, si a yeebii kadi waqtu gooto, ko non bakkaatuuji kadi woni ko ɗuuɗiri. En tori Allah yo Allah waɗu en tottayɓe farillaaji makko ɗin, wata o waɗu en yeebayɓe farillaaji makko ɗin, ya rabbal alamin. Wa sallu khamsakum, juulon waqtuuji ɗin. Annden ko woni hakkunde julɗo e mo wonaa julɗo ko julde nden. Kala juuluɗo ko o julɗo, kala mo juulaali haray wonaa o julɗo. Yo Allah waɗu en julɓe ka konngol e ka kuugal. Okka en imaanu billah. Ko ɗun si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Iza sa'alta, si a toroto, fas'alillah, toro Allah. Wa iza sta'anta, si a ɗaɓɓiray ballal, fasta'in billah." Ɗun ɗoo fow ka kulol Allah. Ndee julde ɗoo non, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo as-salatu imadu din. Ko ndee julde ɗee woni tugalal diina ngal. Faman aqamaha faqad aqama ad-din. Kala ñinnuɗo julde nden, haray o ñinnii diina kan. Wa man hadamaha faqad hadama ad-din, wal iyaz billah. Kala yirbinɗo nde, haray o yilbirii diina kan sengo makko. Yo Allah dandu en, yo Allah waɗu en ñinnayɓe julde, wata Allah waɗu en yirbinayɓe julde. Goɗɗo so o finii haa o heɓii pinal haa tawi o juulataa, haray pinal ngal labaaka. Si tawi goɗɗo o heɓii dambe haa o juulataa, haray dambe ɗen moƴƴaari. Si goɗɗo wonii lanɗo haa a laamike haa tawi a juulataa, laamu ngun moƴƴiraari ma. Si a heɓii jawdi ko heɓuɗaa jawdi o, hiɗa mawnintinanii juulugol ngol, jawdi ndin ndi nafaari ma. Sa janngii haa hiɗa mawnintinanii juulugol, haray tigi tigi on ganndal ngal nafaari ma. Pellet, kala ko neɗɗo on waɗata, ko yo waɗu programme makko on julde nden. Hannde non, woɓɓe e meɗen buy si no ɓurni compleeji, vesteji labaaɗi, haray hino hownitani ittugol veste on, ñora chemise on hannde kadi yaa salligoyo, fii wata furwaasu mo. Alla no waw ma ƴettude o wara ma ka ɓorniɗaa o complet ma veste ɗon, sabu a tottaali farilla makko on. Ka ɓorniɗaa ɗon hannde kadi, ko hombo okkor ma cellal ngal haa wawɗaa ɓornaade? Ka ɓorniɗaa ɗon, ko hombo okkor ma cellal, okkor ma jawdi haa wawɗaa ɗaɓɓoyde jawdi ni wawɗaa ɓornaade o dolokke ɗon? Ko o wi'eteeɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum non so o inni hannde kadi yaa juulu. Neɗɗo on neɗɗo, no alhaali makko woniri wo haray ko bee o juula. Ko ɗum non woni toɓɓere ɗiɗaɓre nden, "Ittaqu rabbakum", hulee Joomi mon, "wa sallu khamsakum", juulon waqtuuji mooɗon ɗin, "wa suumu shahrakum", hooron lewru mon suumayee ndun, ko wonɗen kon fewndo ɗoo, haray hoorugol lewru suumayee ndun, wonande kala mo jogaaki nganto. Haray non enen worɓe ɓen ngantooji meɗen ko so tawi hara on tigi nawnu, ko ɗum ɗon ñamminta mo, maa haray mo seteyaagal. Ɗum waɗɗii mo haray hannde kadi, haray ko yoɓitoygol. Ko ɗum ɗon woni ko waɗɗii mo kon. Si ɗum ɗon feƴƴii toɓɓere hikkiinde ɗon nden, "Wa addu zakata amwalikum", totton zakka jawle mooɗon ɗen ɗe Alla arsiku maa ɗen. O okkorii jawdi, o okkoraali woɓɓe goo jawdi. Ko o okkorani ɓee ɗoo, o okkoraali ɓee ɗoo, ko fii yo marɓe ɓen ƴettu, o waɗani ɓen geɓal ka jawdi marɓe ɓen. O waɗi kadi seeɗa, o waɗaali buy. Ko ɗum woni e nder mbuuɗi wuluure fof, ko ɗum woni 1000 euros, hay ko 25 euros ittata ɗon, jonna miskinɓe Alla ɓen. Inchallah, en yewtoyay fii zakka on ko arata e yewteeji meɗen ɗi yeeso, inchallah. Jooni non, ɗee toɓɓe ɗoo, o inni ɗoo jooni ɗee ɗoo, sa waɗii ɗee ɗoo, a hulii Joomi maa, a juulii waqtuuji maa ɗi, a huurii lewru suumayee ndu, a ittii zakka on, wo tadkhulu jannata rabbikum, wo on naatay aljanna Joomi mooɗon on. Yo Alla okku en aljanna Joomi meɗen on, yo Alla okku en aljanna Joomi meɗen on, yo Alla okku en aljanna Joomi meɗen on, yo Alla okku en aljanna. Mi torike Alla subhanahu wa ta'ala, yo Alla okku en aljanna. Haray noddude kupa moƴƴa moƴƴa. Hara inchallahu, haray ko ɗoo wonɗen daraade darsu meɗen on, alluwal suumayee meɗen ngal. Haray haa janngo kadi, inchallahu, so tawii jom jannga jaɓi, yo Alla taw hara ko ɗum woni ko hilniɗen. Mi torike Alla yo Allahu ndikkin nawnuɓe. Mi torike Alla yo Allahu yaafo faatiiɓe. Mi torike Alla yo Alla ɓeydan marɓe. Mi torike Alla yo Alla okkor ɓe jogaaki. Mi torike Alla yo Alla wurnu en ko en julɓe. Yo Alla ƴettitu en hara ko en gomɗinɓe. Yo Alla dandu en alaa e waawataa jogeede, ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد